hakuosha nawo nindi wanta wa mwiwuru ni wa hamaseki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atumbanji munyunza yejima mwakayijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwakayitanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu ti yenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka ijina danyi da Yesu Kristu inzambi hinsompeshi wajira na difweti dehi mulonga wetu wanshidi ya mwenindi nechina chinaosha nami iumama nedi hinsompeshi mama sora kuyikwata mwana iumama nedi hinsompeshi na ukenga kukwasha ona unaluwanyeshi kulonda ediki chinga amfweteri yomwe ilanga hamaseki chamweka nangako mwatiyo dena unsompeshi kanangana mfweteri oni kombi mwanana mumbi chidugiyo kwelanga hii kasa ilanga nzambi watufwetereri echu mulonga wetu weneni wanka wanshiti waufweteri ngai watemesheri mwanindi Yesu kuinza hamaseki hakufa mwilunga detu hakufweta mulonga wetu wejima wanka wanshiti dichineli Yesu na fweti de mulonga wetu wanshiti wejima udi na kuleja enu ni nami nindi chuili ngai tumukuhwereri Yesu amkuhereranga nanka Yesu amkuhereranga nanka nakovahira nakuherera nakovahira Yesu amkuhereranga na nyivumbuta indi na mchima ilanga amavulu atwamba nawa mkuherera Yesu hakana ho munamoni nechu ona muntu ichwa wana na dimbuki chomleja nechu mkuherera Yesu disompeshene numaosha mwamuleja nenu iraku ngahi dana keni iyo muntu hakufa ela tumajina tumkuherera nzambi kumkuherera ngayena hakufa chinga dana keni dichidinu nemweruka nenu udaka mwina kufa mwamuleja dine dana keni mrocha ndikukwasha na wancho chimulona kufa chikumukwasha mulonga unakufa kumujinda ku spirit hakafa waine na dana keni kama na muntu ahanda ku spirit akudana keni anda ukuherera for example ni chidami ngana nidi wakuluwangana ngumukashiri mwana oloze kuzenguna yunga muno nyunga mya ejishiri jami jinasweza ngwatera first kubangia ngo chikubangia kufwerera kalunga koko nangwanga first kulikonekeraze milonga yami yashiri yosena igufume numba mungu ingire ono mujira no ngupyo kumfwerera kalunga oloze ngena ngwingira kahangwa mya mwana nguneza muno muliuka mwana mangana ngumfwerere kalunga chakuzoneka kulikoneka jishiri jami ngangwa chitwa minanga no kunangu yabene kwa uchanga ngumukashiririka china chakavanga ngwatera kubangia kulikonekera chosena kutwa kuzata milimu yenyi na kumfwerera muna kuosha chwai itonga joka yele dichintisha ntachwa kweseka na nshimbiya nzambi ishidi jetu ajana kina hakwiranga hakudana kina nda ukuwelera nei muntu kutia mazwa Yesu nawo mfwiri hanshidi jindi aimwene shikoma bamu shechumani nei muntu ukutia nsangwa Yesu nawo mfwiri hanshidi jindi necho nadinga hikombi hera chivombi yena haukwelera mu mutima windi ndi Yesu wamfwiri ona muntu afa nikufa Yesu akamuhanga nindi yanga mulo wadana keneno wanyi wabona Yesu akamukana nindi echinero wadana keneno wanyi wankwelera ho yanga wakamuhanga ilango na kudana kenaho chakubula kumkuherera wakamuhanga mulonga mkwelera kunecho ndi mwatanga ngalonda ndulu wale tutangeni verse muhamu mwingiri mulunda mumkanda wa Viringa yiriro chapter 10 na verse ya 43 anakutena Yesu mukusoneka anasoneki nao yena amusangwiri kudinza ambi mudi afu ifugoda mtisatu hinywa sangiri mkufu yes net 43 amushimunanga onsa kudachu prophet Ejima nao mwijina dindi antu Ejima akumkuherera akamona kuyana kena ishidina kujana kena kwiranga akumkuherera ba hakudana kena natishi kwatera mchikasa dunu dichi inzambi na chuleji mwachengi echwa wenjwa dichungilanga ishimbi jetu bihadi kukala enga echwa nchano wa maseki neyi
nei na boboli tunazungi kuiji na mamiu netu na okenga netu usoku wetu hela ubambu wetu tweshikufunda na tere kwiranga nei na mchuki mama hichuma tatama netu dichinu kenga na mchikari chengi hamu twadinga na kwa hamu na kolanda yuma yetu ya business twadinga na kushaka hamu na kuosha ilanga twabobora detu kutweshika hamu wanyi netu dichidunu na tere kwirangahi kulonda ntweshikukunda machegu dienu kudana kena netu dichitweka letu antu hanu hanga hamaseki ilanga nzambi hanake na nganshilije tu hakudana kena choteka na mwana hadi chambo inzambo hanake na nganshilije tu hakumkwera mwana ndiye Yesu mulonga na tufuetere mulonga wetu wanka wanshidi neina mtuki mama nikuinza kudena na mama ngana keni chuma chineri cha cheranga hi cha tama mama okuiteje netu mulona dizozi ila kudi nzambi hela kunoni ilola na kudita pola mjimba weyi kulonda umwekeshinei unati kutamana shidijei chakubula kumkwerera mwanta Yesu kuwa kengi lako chinateka numani hakuira nshidije twajana keni tuchinga tunamkwerera Yesu tunamutambuli na mchima wetu wejuma netu enga ami amukwanshidi Yesu walonga wamfiriri ami munshimbia nzamba asonekeri nao chakadi kupwekesha mashi kosikwana kena ishidi ilange nunenu chakubula kudana kena kosikwana kena ishidi unaruwange shi iye yindi nzambidi yechundi mulonga muipompera na kustangisha nao hakwira wakengiri muyuru chinga udana ke amama jo dimunetu kuchipompere kumapompanga antu emananga na kumkwerera Yesu ndemana na kudana kena kutongosho kane china dana kena waka yakudi ila ne mkuyula ane mana kudana kena nene ne unafuku yakudi akushimna nani ko yakuyulu mulongadi mulonga na dikonekeri denej mulona dana keni de Yesu ana mnona mshi yakudi hi kudi muntu akashika mwiru chakubula Yesu tare nchitweula anyamtena Yesu mama ho mama dio mtena Yesu mulongadi mulonga mama na dina kutisha chuna dinga na kuinzana kutanga hano dichi chikale no asongama tunatweshikuya kuchipomperu tunatweshikulomba tunatweshikukwasha nginga hela kuno kumunenzi uko ana mkwenu lero manyi kosi tunatweshikulona ni manyi umwinga ni adanishi imudi mwatama ila huwa kengira muyuru mlo wamkwasha mkwenu na ashima tinateka ni mwani hichuma cha chuwa chuneri ilanga nzambe hakatala nindi chineri wa mwinkeri mkwenu yakudako na kuchipatira kumadina ukabakana dichingira kumuyulu ilako dichumina chunembude ni muchipompere muna kuchutiyanga ni akufa mkutia nao Mose na wakwawo veka na veka mumukanda wa kalunga vazachire milimo ya ivulu na yetu tuzatenu tukamumone kalunga momutede okamina eri momutede mudi nindi kumana anakumwimba kwena kuno chitogolo kini hakufa kuda kwetu akasisi naudi inzenu tuzateri nyidi kulonda twakengiri munga mulati na inzenu tumukwerera Yesu inzenu tuzati nyidimu kutongoshoka nene ya kuzata nyidimu ya ivulu ya iwahi nzambo kayingisha munga inehi mwani muyulu hiyenyiranga muna nyidimu yetu chinga na mudimu na zati yinyi Yesu Kristo hanevakana hanateka njo chwai mutu unenzunuki dichidunu nei eno mwenza kumukala muna ukwelera nenu mwaka ya muyulu mulonga mwemeni na kudana kena muchipompero mulonga mwaya kuchipompero mulonga mwalombanga mwakengera muyulu idiana katena Yesu nindidi hinayirukiruku mwengi lichumu chipompero na tasika kuzata nyidimu irange adinga kanda kwa mwini dichina asune kipuna china oshi nindidi naka yila nami hinayirukiri nifuku nidimuku chidinei
muitala mudina nyana 5 di enu anafumu de tata ni mama ilanga hiya kuinza na kudingisha muntu wabula kuikala mwanenu akushakama na neno nemko ya kuchipatela muku wana kudi majina achisaka chenu niena udina nejina da chisaka chindi niena udina nejina da chisaka chindi netu ninyane niena idinejina da chisaka chenu dichelona muntu kuinza na kushakama na neno himwanenuko nikudi nzambi hila ukuingira mchipompe muda ka Kristo anyana kanzambi ne udi bombi nawo hichi nacho shikubalo mulewe ikali mwana kanzambi chinga ona sambiri kumukwerera mwanta Yesu na mutamburi ne idi chamu ndi wakufiriri amujikire mwijamu wasaunkiri hefuda mchisa chumunka mukufwa dichitu baba lenu munamon baine age mate nanga nawo mwanta hiaka wana kwinyira mwanta wanzambuko aminei ami ona muntu na oke kufa ichu na wani munjira nikumuleje nami eyi bwambu iruka akunei ishirije june rija atama kumenso anyi anzambi iranga anzambi na tweshiku kwana kena shirije ileri dodendi nifugeno kanda ofu ukukwana kena ngahi mukuweleri Yesu ne wakufiriri hanshirije wakufueteleri mlonga wewe jima wanka wanshide hakurusu amujikiri mwijamu wasaunkiri munka mukufwa eyi mkwetu na mkwereri Yesu ne wakufiriri hanshirije wa handa engamwani ne inafuna kwa ya muyulu mulo mwante Yesu nindi muntu wejima okuinza kudiyena hambaka muhangako chinateka ni mwani nindi hambaka hanga muntu kuinza kudiyena na kumkuwererako ilanga ne kumuleja one dana kieni chakubula kumkwerera Yesu kuna mtwari mkalonga yeyi mulongona mwinki ichumbu ya luwa nechi mnenzi kuchipatela muntu yena ukata muivumu mwinka ichumbu ya munturu yikumkwasha ne muntu na ukata mutu mwinka ichumbu ya kumwendi yikumkwasha ona muyeji ichwawa anana kufwa chalala chwa mwinka ichumbu ya terera ne muna mwahosha yina ichumbu ina mkwashi mama ya Jo aina ichumbu imamu inkona muntu na kuna oke kufa ya mkwasha mamu jahanet mulonga wanyi muna mkwashi mwaluwa dichena ntanga jambu namon chachuwai kuhanjika kumana netu ilanga mwichunga da zambe twakinga kuhanjika yuma ya nzambu wanyi mulonga mutia na ana mwanaka sisi ana mwanaka mission ana mwana kumishini kuya kumishini chikukwinga wa mwenuku kuya mkatholiki chikukwinga wa mwenuku kuya msisi chikukwinga wa mwenuku ilanga kumkwerera Yesu chikukwinga wa mwenu dichera wayanga msisi hera wayanga mishini chinga wiruki makutambwira wa mwenu mulonga nzamba katala nini mulo wairi kusisi yaka 50 dichingiranga mwiwuru dambi akai dicheno antanga jami tienu Yesu di hakudetu Yesu di chamwinu chetu Yesu di mwanta wetu wakatushikisha kudinyi kudinzambi chinoteka na mwani okay Twalenuma zukuma tunge jima Twalenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu Twalenu masukuma tunga ejima aeseki mutena wakuyitongekela ejima aeseki